Fi nos, dos dim yn well ar o'ch traed i fyny. Gyda gwydred o'r beth neis. Ond rhyfeddol mae'r ddiod yn dyddaldi'n sleu bach. A bydd un ddiod ar nos yn mynd yn ddwy neu dair bob nos. Ond mae'n dal gafel yn sleu bach ar dor gannau hefyd. Ac yn rhoi amser caled iddyn nhw. Ac yn arwen at bethau cas fel stroc, canser y fron neu gledyd y galon. Gall dau wydwyd mawr o wyneb fwy bod dydd olygu mod i dau gwaith fwy tebygol o gael canser y geg. Wrth lwc, dod dim rhaid i ni roi'r gorau iddi. Fi yn slei. Newid y ddiod gadarn am ddiod feddal. Neu roi hoi i'r ddiod cwbl o'n ysweithi'r wythnos. I roi tamed o hoi yn horganau ni. A cholli bach o bwysau rown y canol hefyd. Hei! Ni'n dal i fwynhau diod fach, ond dwi'r ddiod ddim yn mwynhau cymaint ond yn ni rwan. Faint o'i tîn ei yfed? Paid gadael i'r ddiod y ddal di'n slei bach. Chwilio newid am oes.